Hati waisa angnor bai kok salainani bagi paitongo hukumuni thai pandawo. Mokol kelerei sabono nasi neng letini ho. Sini takuk dai bimol nirasamung sini haste haparo belai keno khana totok tai sini borok bosong rongni hamjak laima chuba laima thanchang lai thiniwo bini yak belai keno nangjak hamjak ma mari kelang diri gei khachung mui tuni belayo. Sini takuk dai bimol sini haste haparo kokborok haparo belai keno bini bagi nasingjak lamsokjak gobang ma bororokno belai keno hamjago bono bini rsamung sungjotono khana tokjago hati jagnini bagai tisawi tonima tep sakhe kesak palini rigena oh kosam palini risa tisawi tonima tep sakhe kesak palini rigena oh kosam palini risa kedak ma engkha honoi thanaika nini bagai mukumu kaisa Khatija nini bagai kothma angyawi koktang angtilai shikamung no khani muchung marong no kedak ma engkha honoi thanaika nini bagai mukumu kaisa khati jagnini bagai যে কোনো কাইসা কদর প্রোগ্রাম যেমন চিনি রাহাসে ও চিরিং গাই জসিন বেলাই কত না কাইসা প্রোগ্রাম লাইও ইগা আজাগাও কিন্তু বসংনা কোনো দিন ফম বাদ দিয়ে বসাবতি তলাঙ্গাই ফানা আসক মাসিন সিয়ারি কলব জায়গায় একদম সুনথাং লাইও ইগা আজাগা থাঙ্গাই আং এনজয় বখাইও ইগা অমো হাইরকতা ইগা গাই botabuk sore ham yang thaman ya globan belai bu khawa damin sanai belai keno dukho nangjak sini dai bimol kasar mazaro kisa kongkha hai pan lukurok na hamjang mani baga ang bono thau nung ba khata baidi ang bono harmoni ro ya phare re nung khaidi katal to samung ro nung khaidi hingka ngai nono asuk hasin boro ro sajago ang hamjang mani sele nono te dawal hamjang bui hingka ajo ko nung takhib din nung hamnai lukuni hamari ang thaisung nin bihi yang hamari rima bai nung hamgla lukuni hamari mama bai nung te wa hamnai o ma hi ne ang bono pratek baro chau hingka ben bakhate thang sawi phayo ki auja khum hai nini goron le ano ringo tere khe taring sidi ani bumung taring sidi ani bumung nini mukti niti sabai nini mukti niti sabai ko borok mukumu hapar bai kedaljak rsamung kreng seinai kreng musalmung kreng borok ni langmani kok khapangni kok thinangni kok wansukmani kok khabaimani kok akok rokno kha gedalai saima lainani bagui ang norok bai kreng lainai kok Tripura channel ni bisingtui norok nai tongdi
Kok Tripura channel.